Kardom Birta Live kelang arat do-an aphan, pini nelitum Birta Live abitung pen ladak Okereng ahavar along nangkahumri alamthe ke lapu henlo. Ingdeng 28 Domahi arong aje, labangso arong aje, ingdeng 28 labangso arong aje katalon along nelitum Birta Live abitung pen nanghumri si nelitum labangso arong aje along kopusonsi alir alon pibom ma pu labangso alir alon nelitum ko-ansi doma pu nelitum nangkahumri ahut kevang katheklong abang ke lahenlo. Lahenlo Domahi kekan along nanglitum tame pipi ason amungsi chepatepon ma, la nanglitum tame nanglang tha. Domahi kekan along nelitum la pini kopipi angdengsi alanglitum chepatepon ma, lasi alanglitum aphan dak tiri kam atum aphan nelitum ithe thini alam, pipi angdeng asai angdengsi pini chepatepon ma, labangso asai angdeng nelitum ladak tiri kam atum aphan nelitum arjuponpo, lasi nanglitum tame nanglang tha. Asai angdenglo nanglitum labangso Domahi pini labangso arong aje along pipi asai angdenglo nanglitum pini kachepatepon ke? Pini nelitum dak aphrangsi Okereng reception committee pen kebipon rong aje Domahi 28 step non lo, lasi pini atumi angdeng asap dochet, lun kekan angdeng la pini kepajutlo, lasi pini angdeng ke ret kinong lapen oso lun padok lahai mokha do, lasi non chengbomlo, itum laso aphuthak si non kebabomlo. Te dak pini ko-an amuluk chetongji nanglitum labangso Domahi arong aje kekan along? Pini ene ke nelitum dak 13 ta VLC pen nangchetongdun abang do, ke dak Nomati homosti so public ta support do, lasi alamso aphi EM Doctor Tuliram Ronghang sir vangbomlo si, CM, lasi non alamso aphi dak theklongpo, lasi monit vangpo non, lasi. Anke non la program la jutdangdet pulote CM program dolo dalam. Te ladak kachepatepon ke kopipi angdengsi chepateponlo, kekan hai? Non kekan vangbom, kekan bom abang ke Domahi lo, la nelitum OS Domahi lo. Tholwa Domahi pulo ke non ret kinong pulo lasi. Domahi ret kinong. Ret kinong, ret kinong kekan pulo. Oh, choro lo khai jana iban. Ke Domahi ret kinong pusi alanglitum nangthanlo, labangso ret nong kachepate alanglitum chengponbomlo, lasi nanglitum tame labangso Domahi ret kinong video le nanglitum langpon-ik tha. Kardom. Hey, Khande. Sab bhai ko. So, Domahi kekan rit nong, rit kenong pu labangso rit kenong, Domahi kekan alanglitum chepate atum aphansi nelitum arjuponpo. Lasi alanglitum kopipi si alanglitum chesik loma. Lasi alanglitum aphan arjuponpo, nanglang, nanglang lun ha. Korte, pini nanglitum kopilo kekan nangji ladak ke? Non ma. Non ni jar kedam. Kopi ha? Jar kedam. Jar kedam. Bang ko-an nanglitum kekan lo ke? Karbi ve thekthe. 14 jon, arloso hat jon, pinso hat jon. Pinso hat jon? Arloso hat jon. Hat jon. Labang ke kopi kekan ha? Jar kedam. Jar kedam. Laphan ke kopilo pu ke? Lama. Laphan ke? Tongali. Rong? Tongali. Tongali. Ke laphan ke ho? Festival lo. La ta Tongali lo. Api ke poho anta. Poho ke di? Poho api. Te la laphan ke pilo pu ke? Lama. Achoi ma lo lake. Choi. Choi. Choi pusi pu ma. Netum achoi lo he. Netum achoi lo di. Ke laphan ke? Seleng. Seleng. Seleng pusi pulo di. Labang ke choi lo. Labang ke seleng lo di. Ke laphan abang ke? Ake er aphan abang ke la, chephan abang ke? Tongali, Tongali. Tongali, Tongali. Choro lo di. Hini marli atum aphan le arjupon thunang, alanglitum kopi kekan si alanglitum ladak chepaklang dunji ma, lasi alanglitum aphan le puthot arjupon thulonang. Pi kekan lo pini nanglitum chepaklangji ke dak ke? Jar kedam. Jar kedam. Oh, nanglitum ke konat pen lo ke abang ke? Dak Okreng Rongkimi. Dak Okreng pen mati? Oh, choro lo. Nanglitum ke jar kedam chepaklangji di? Oh. Bang ko-an lo chepaklang dunji ke? Arloso seven jon ke pinso seven jon. Seven seven hai di, pinso seven, arloso seven. 14 jon. Te nanglitum ke longdunvekpo ma ladak so chepatedun ke? Longdun abang ke chinine-det lo he. Kalang ma. Longji ason aning do ma? Aning kethe ason he. Do. Choro lo de. Lapen labang ke SKJJCA President alangli ahin pensi memorandum pajir-iklo. Ilitum dak ahavar, ma Karbi Anglong ahavar kedamtang sitame ilitum kachingthur avarsai sitame lo, menang an theklonglo. Lasi Karbi Anglong sitame lo, Assam angkang along ilitum kaiketa amen hodai ta turi turbong asonsi dolo. Lasi ilitum dak Okreng Rongkimi ahavar ilitum ansose pachingthur ponji pulote ilitum kaiketa ilitum CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan ahirjume pidunvek nangji. Lasi kadokave ta Team Karbi Anglong aphan nanglitum ning aklong pen chorovek nangji. Lasi ilitum pini dak ahavar sitame lo ilitum keklem kedam ning dolang. Lasi Team Karbi Anglong alanglitum jongsi ahirjume longlo pulo itum kevangji arni sitame ansose kemesen asai tame klem longpo, kemesen, kemesen sitame lo itum kachingthur avarsai sitame klem ponlo. Lasi neli dak reception committee ahin pen ning aklong pen kadokave aluhi sarpo pen danglok kadokave nangkachetongdun arat atum aphan, nanglitum aphan ning aklong pen dak nehin pen nanglitum aphan welcome lo pusi pu pen neli lamthe la-ansi ington-iklo, kardom.